Agent 5 Naimbag nga orasyo amin gagayan. Iti daytoy agundaway isagot mi ti umanapasat. Ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 ngimsakbay na. Kayat mi nga ibaga ano anyaman dagiti madakamat anagan. Lugar ken pasamak iti daytoy nga istorya. Daytoy ket nairanran na lang wenno parto at lang tinagsurat. Itagagayem. Denggen nyo ti umunapasat, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Wanya, adda na alam? Wan, adda. Mayat manan. Ukat ka sanungay. Mapantan iti dagiti kakadwa. Wana, agja-jamming tayo manan. Wow! Mayat manan tiragragsak. Oh my God, mapantan. Wow! Kastoy ati biyag! Naragsak lang hunay. Alangan na sumangpatan dagiti tatakal mo. Kata maabutan na tayo dito yung balay. Di kagdanag. Sakti makam mo. Kanasa. Intun Sabado pa lanti sa sangpet da. Aha, Isungawan ti pagdanagang. talaga? Ala. Irwar mo din tayo urayag dita. Kaya't kunti agaraman. Okay. Agaramat tayo iti droga. Wow! Apay akas tati lang nga masimang patlilya. Nabartag ka? Saan, nanang? Apay nga rod akas tati lang nga. Dita kayon. Inakon, iti sa led ko. Lilia, mabitlan! Oh, awanan na. Di na kun intal talag. Una yan dayjay nga anak ko. Naibarkada matan. Diyak matan maisuro. Ti kayat nalatan ti ipatpaturay na. Apay, ito nga awan pa laang ni Vina. May kaduan nga aldaw, sana si Mraka. Hey, Lilia! Arnold, si Kamat Gayam. Nakita mo ka din ni Vina? Saan? Una yun dahi at tao. Duan nga aldaw nga absent ah. Wanya. Ka naman hindi jamin. Da kayo man kiti? Intun Sabado. Awan dagiti dadakal ko. Pimanaw damanin. Ket mabayag sada sumangpet. Talaga mata negosyo ti adda inti panunot daan niya. Okay lang. Kita kasta. Maramid tayo ti kayat tayo. Okay. No kayat mulat nga ijay balayo ti ayan ti happy-happy. Okay lang. Nasayat mo. Tap na awan ti gastos. Ket ninanang mo. San ka di nga ako eh? Agungat ah. Ang awan mabalin na. Anya ko mga iti mabalin na. Di nakmalapdan iti amin akayat ko nga aramidan. Agpapada tayo nga roda. Maisublik man ti saritaan, Arnold. Saan matin ngagpakpakita ni Vina? Agsakit nga ta? Di ing kasarong karan di balay da. Ta talaga kasta ti agbabarakada. Agsisinarong kar. Okay. Kalpasan ti klasik intun malam. Sarong karak ni Vina. Lola, ni Vina. Ayan na. Apaya sana simsimrak iti klase da. Ha? Saan mo akadwa? Saan anat naturog ije balayo? Tada kayo matiag kayo? Saan, Lola? Mas dawak nga rod. Ta saan matin asimsimrak iti klase na? Apay ngay, sa di mo tinapnapanan na. No, kasta. Saan anagaw awid? Saan mo't apo? Oh, kasano itanda ita?
Madanagan akon. No apay mataday tiyay nga apok. Subag, natangken ti ulo na. Saan adumngag iti pamagbagak. Ayan na nga tangarudan, Lola. Sa pulag ti apok. Pangsapulan nyo ngay. Iti rabia pa nagsisinami. Kunak no nagawi din. At nga tapay sa bali, anapanan na. Napanan nga taday dya babae. Napanak iti amin na barkada mi. Apay ngay nga awan. Napanan na nga tan. Iti pa nagsisinami iti naodi pa nagtsatsamin mi. Nabartak ni Vina. Ngam kunana akabaulan na ti agawin. Kat nagsisina kami. Apay ngay. Napanan na pa'y laang. Naimbag nga oras yo, apo. Kastamot ina, agtugaw kayo. Agyaman ak, sir. Anya ti may paay mi ina. Tiyay apo, awanan. Anya? Saan mo na si Mangpat? Napanan na nga minaya. Nakisinarak manan kadagiti gagayom na. Manot tawan jay apo ko yo. Sa nga pulog at siyam nan, apo. Ay na. Kwa. Kaano pa yadi si Mangpet ti apo ko yo? May kadwa rabiin, idi rabii, apo. Jakin kaskaso idi kalman. Tasigod mo't ngar aramidan nga hindi agawin. Yung idi imay ti kaadalan namang sapsapul mat kankwana. Nagdadag akoon. Pangaasiyo, apo. Tulungan na ka mang sapul ijay, apo. Ala, pagkalmaan nyo tirik na yo. Ado pa iti damagat kada kayo. Sige, apo. Ang damag kayo lata. Sungbatak no amok, ti sungbat na. Basta may papan, ijay, apo. Deta ti pakabigbigan iti mapukpukaw nga agtutubo, Conrad. Sika ti pakayawatan da iti akaso ita. Sir. Deta mo ti retrato na. Naka-stapler iti folder. Mapinta sa balasan, sir. Ngam, drug addict ka no deta. Kasta timpud no jay lola na. Panagkunak kat may naig iti kina-addict na ti panagpukaw na. Droga man ti kaso ita, Conrad. Wan, sir. Hanggang tidakas na. Amangan o na-salvagement na ito yan. Sa pela kumatasan. Kanya, makamu ka ditan, ha? Wan, sir. Oh, apa nga gisem ka, Conrad? Awan mo't ni Agent 540. Kasla siyak ita ni Agent 540, sir. Talaga, ah. Kat ditan ti pangipakatam iti kabaalam kas imbestigador. Ay na, tiyak ilibak, sir. Konsintidura ak iti apok, iti damo. Tiyakin report kada kayo. Nga uray amukon asya bugayam, di papaasukan na iti kwarto na no dadtuma. Anya? Ngam itatawanan, agbabawi akon. Dakas lakit di tinapagtang di apok, sir. Ang mga no naiwalang ang tibangkay na itinusad inuladitan. Wano ang mga no ingkalidahan na si Bibiag. Ada ka niya mo yung anak kariker na? Wano manggurugurakan kwa na? No karikyar. Ado Ada may bagayo? Asino dagiti mo yung anak kariker dya po ko yo? Ibagayo no asino ina? Iso dati imbestigaran. No kasta? In-report yun kadagiti pulis, Lola? Juan, ay na madanagan akon.
Anya lang ti sawan na gitinaganakan ko na. Nung maamuan da mapukpukaw di anak da. Lola, Intalag da kanya. Tamadama pa lang ay pagpagnada ti papeles na. Tapno sumurutan ni di abroad. Ngam kasano pa'y itan. Mapukpukaw mutan. Tsaka mo di aramida ka po. bayan nyo. Tumulong kami amang birok ka ni Vina, Lola. Wan man, apo. Da kayo tigagayam na. Padya ka makatulong kayo amang sapul kan kwa na. Medyo agpalabas tayo pa langit is magmamanungal daw, adi ag session, Lilia. Apay, Da kasi agparparik na kanya kiti pa nagpukaw ni Vina. ha? At da ngamin nag-text kanya. Ibalbalag na ti panaganad tayo. Anya? Sino dyan nag-text? Unknown. Ha? Diyan ka mo namang lukloko la day. Bueno, talaga adakas ti panggap na. Ala, amangan no iso tinangitalaw ka ni Vina. Kasta nga rod matiatap ko. Isong agpalabas tayo pa iti sumagmamanungal daw adi agjajaming. Narigatan. Ay na, tsaka munti aramida. Sapay awag ti anak ko nga day di Hawaii. Kaya't da akasarita ni Vina. Kasano pa yan? Di da ka nung amin makontak ti cellphone na. Tsak pa'y kit din amo ti sungsungbat ko. Amang ano ni Vina dayta. Saan ko mga overseas call? Tadyak amo at talagang ti ibagak no ko. Sumbatak. Hello? Sino kayo? Saan? Diyod ang ranti apok. Siyak, di kasapulan niyo. Apay, sino ka? Anya ti masapul mo kanya. Apo, no asino ka man. Saan? Saan? Ay, Diyos ko. Mangipangpang ta diya'y mawag. Patayin na ka, no? Kita no nakatrangka amin at awakan rin daw iji kusina. Ang nuno at damang sarak kanya. Ha? Si Lola Agwida dati umawag ah. Hello, Lola? Apay? Nini apok, at nakan umay mang patay kanya. Pag-aasim, kaya makontak ti investigador ngayon may titibalay. Kaya amo ti numero ti cellphone na. Numero na ti telepono iti istasyon ti polis ti naala. Kaya magtayin mapunta. Anya? At namatan awak iti kalsada manipod dito ayan ko nga abay ti tawa. At namangwig ko yun iti waya. Tilakit di waya ti telepono dito balay na iti Pinugsakit ko! Anya? Pang-aasim ako. Tulungan na. Umawag kayo di pulis. Ha? Hello? Hello? Hello, Lola Agwida? Hello? Awanan ti sumungbat. Naputid at dagos ti komunikasyon. Umawag ak iti polis. Sir, kanta yung tibalay. Nakalokat tiri daw. Sir. Delikado. At dalaki din ang sir kiti balay. Nakadasay ti bakat.
Ina! Ina! Apo, Ha? patayin. Sino, ina? Ibagayon no sino dagiti mang patay. Apo, Ha? Ina! Ina! Oh, awanan. Naligsayan ti ulo na. Natayon to'y bakit? Lola! Lola! Kasano pa yan ni Vina? Saan pa nga mo ti ayan na? Kasano pa yan magkita na kayo? Na di matan makasangpot. Lola! Lilia, Arnold! Agyaman nagtagtakan. Lilia. Dijak na ko mayadagos dito'y punerarya. Dahasal. Apay! An nagti kasapulan tayo ita. Apay nga rod! Di tayo amuno sa dino ita ti ni Vina. No si bibiyag pa'y weno na tayan. Tirigat na. To'y lola ng tinatay. Ada ng patay. Kat adda simkan nga atap ko. No asino dagi jay killer. Asino ti atapam? Kinapudno na. Siyak tinang kontak ka dagiti pulis ang nagresponde iti balay Davina iti mawag ni Lola Agueda. Anya? Kahit Arnold, atapag adagiti supplier tayo ti akin gapuanan iti napasamak iti Lola ni Vina. Lilia, delikado kamot nga rod. Delikado tayo nasingad ka ni Vina. Tirigat na. Di tayo am-amo dagiti talaga a supplier. Kat posible nga addada ita dito nga agpalpaliyo. Kagadwa, umay kayo, darasin nyo. Aurora, apay nga itaka lang nagpakita ka na kami. Umay kayo, darasin nyo. Ay, Dito'y tipagnaan tayo. Darasin nyo. Apay, Aurora. ay, di na kayo din. Kapay ka di. Kaslata ka butang mo. Kayat yun ka din timatay. No, kayat yun timatay. Di ka kayon. Delikado, Lilia. Sumurutan kini Aurora. Anya ti kinabuteng ti agnagan iti Aurora. Sa dinumot ti ayan ti agnagan iti Vina. Gagayem di uliwana denggen tituloy ti serye tayo iti alawas iti drama tayo na pauluan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.